Herkese merhabalar sevgili yengeç burçları. Ağustos ayı için sizlerin niyetine bir tarot okuması yorumlayacağım. Hepinize çok güzel bir ay diliyorum. Ağustos ayında Güneş yükselen ay burcu yengeç olanları neler bekliyor? Hangi mesajlarla karşılaşacaklar diye hemen sorumu soruyorum. Diyor ki aklında çok fazla karmaşık şeyler var. Yani kendi içinde belki kavga ediyor olabilirsin, birisine çok kızmış olabilirsin ama artık bu Ağustos ayında, artık bu geçmişte kalıyor. Onun yerine değnek kraliçesi olduğun, yani yönettiğin, emir verdiğin, birçok insanı yanına çektiğin ve hani kariyer olabilir, aile hayatı olabilir, varsa bir eksiklik, yani şimdiye kadar ne eksikti? Aşk mı eksikti? Çocuk mu yoktu, para mı eksikti, iş mi arıyordun? Yani arayıp da bulamadığınız ve eksikliğini çektiğiniz bir şey varsa, belki belli başlı bir başarı, hayatımda hiçbir değişiklik yok, hiçbir şey olmuyor yani. Her gün aynı tas, aynı hamam. Devam eden bir şeyler varsa bunlar da değişebilir ve bu değişimin öncüsü sizsiniz. Zaten uzun zamandan beri aklınızda bir şeyler kuruyordunuz. Yani şöyle söyleyeyim, burada değnek beşisinde, burada elinizde odunlar varken, yani artık burada evet onu geçiyorum. Elinizde artık o sap var. Yani çiçek olmuş. Hani çiçek getir dediğin zaman al semizotu da bir hani bitki. Çiçek de bir bitki ama arasında fark var. Sizin de hayatınızda bir fark var. Bakın gene para kazanırsınız. Ama farklı şekilde para kazanırsınız. Biraz daha emir aldığınız değil, belki emir verdiğiniz bir konuma yükselebilirsiniz. Bakın gene emir alabilirsiniz. Müdürsünüzdür. Daha üstte işin sahibi varsa gene ondan emir alırsınız. Ama bir yandan da emir verdiğiniz insanlar olabilir. Para sadece size yeterken hem size yeter hem de başkalarına yetebilir. Ama burada para nereye, ne şekilde yetecek? Bunların hepsini sizin ayarladığınızı söyleyebilirim. Çünkü burada artık bir yöneticilik rolü üstleniyorsunuz. Özellikle de maddiyat ve maneviyatın tamamen dengede olduğu bir dönem. Bakın çok güzel bir imparatoriçe kartımız geliyor. En başta aile, yuvasal birçok konuda size bolluğu ve bereketi getirir. Aileyi genişletir. Yani bu bebekle de olabilir, evlilikle de olabilir, akrabalarla ilgili de olabilir. Onun dışında 5 kişinin çalıştığı bir yerde çalışırken daha fazla kişinin çalıştığı bir yere geçebilirsiniz. İşte ilkokuldan liseye, liseden üniversiteye, böyle daha kalabalık alanlara bir geçiş hani hanenizde olabilir. Onun dışında şehir mi değiştireceksiniz? Belki daha kalabalık, daha yoğun, gündemi belki daha yoğun bir şehre geçiş ihtimaliniz olabilir ve maddi açıdan da çok güzel fırsatların gelmesini ifade ediyor. Tabii ki sadece maddi değil, aynı zamanda manevi fırsatların kapısında çok güzel aralar diyebilirim. Tılsım sekizlisi tamamen emek verdiğiniz işleri anlatır. Ama bu gerçekten gideyim de ben bir iş bulayım, emek vereyim de orada çalışayım değil. Evet, eğitim, iş, kariyer, buralarda tabii ki emek veriyorsunuz. Emeklerinizin karşılığını aldığınız bir Ağustos ayı geçirebilirsiniz. Ama onun haricinde ben bu aileyi bir araya getirmek için ne kadar çok çabaladım, İşte hareketlerini şu kişi, işte eşimdir, çocuğumdur, artık kimse düzelsin diye o kadar çok emek verdim ki o bir yerlere gelsin diye çok fazla hani uğraştım, ilişkimiz düzelsin, şöyle olsun, sağlığım için yani kendi vücudumu kanaviçe gibi böyle takır takır işledim diyorsanız bu verdiğiniz emekler artık Ağustos ayında size gülebilir. Belki diyeceksiniz ya 2-3 sene önce birisi vardı, ben ona çok emek verdim ama o benim emeklerimi hiçe sayıp gitmişti, şimdi geri gelebilir mi? Evet, çünkü siz neye emek verdiyseniz Ağustos ayında iş olsun, para olsun, aşk olsun hiç fark etmez. Sizlere bir geri dönüşü olur. Bunu da söyleyelim. Bu arada İmparatoriçe kartı eşittir boğa burçlarıdır ve sizler boğa burçlarıyla birlikte yönetebilirsiniz. Boğa burçlarıyla mesela ev kurarsınız beraber, iş kurarsınız beraber, bunu yönetebilirsiniz. Onun dışında beraber bu az önce söylediğim, belki hani anne baba çocuğu için hani aman güzel bir işi olsun, aman iyi bir eğitim alsın, onun için bir mücadele verir ya, belki böyle bir olayınız var. Çünkü boğa burçlarıyla birlikte hani hem maddiyat hem maneviyat anlamında beraber süreçlerinizi yönetiyorsunuz diyebilirim. Devam ettiğimde bir de tılsım ikilisi geliyor. Tılsım ikilisinde şöyle bir şey vardır. Kafam çok karışık. Yani evet, bakın burada çok güzel şeylerden bahsedildi. Kafanızdaki kavgaların ya da birisiyle sürekli olarak dövüşüyorsanız kafanızda bunların bittiği bir dönem olduğunu söyledik. Ama bakın tılsım ikilisinde şöyle bir şey vardır. Ya ben bu insanla ne yapacağımı bilemiyorum diyor olabilirsiniz. Hani
Doluyu boşaltıyorum, boşalmıyor. Boşa koyuyorum, dolmuyor. Ben ne yapacağım? Yani uğraşıyorum, çaba veriyorum ama bir karşılığını alamadığım olaylar var dediğinizi söyleyebilirim. Hani Ağustos ayında bu hala devam eder mi? Şimdi burada tamamen yanında emeklerinizin, çabalarınızın ifadesi olan tılsım sekizisi olduğu için şunu söylüyor. Ne kadar emek verirsen o kadar çabuk, o kadar kolay çözülür. Ne kadar hani bir saat mi ayırıyorsun? Şimdi bir saat zaman ayıranla 7-8 saat ayıran tabii ki bir değildir. Kenarına 1 lira atanla 5-10 lira atan tabii ki günün sonunda bir olmayacaktır. Burada ne kadar emek veriyorsanız sizin ilişkileriniz çok böyle inişli çıkışlıysa, maddiyatlarınız, kafanızdaki soru işaretleri ne kadar inişli çıkışlıysa emeklerinizin karşılığına ne kadar emek veriyorsanız o kadar bu hani sıkıntıyı azaltabilirsiniz. Şimdi diyelim ben 1 saat çalışıyorum. Siz 8 saat uğraşıyorsunuz, emek veriyorsunuz. 10 katı diyelim çocuğunuza emek veriyorsunuz. Ben 1 saat ya da bir birim emek veriyorum. Şimdi benim tabii ki daha fazla kaygım olur. Ay ben o kadar emek vermedim, ben o kadar para biriktirmedim. Bir senedir yattım, hiçbir şey yapmadım. Tabii ki benim kazanacak mıyım, olacak mı, olmayacak mı? İşte ben karşımdaki adama, kadına o kadar da değer vermedim. Yani işte günlük sohbet, o kadarlık bir değer verdim. Beni sevip sevmediği ile ilgili benim endişem daha fazla olur. Ama siz her an yanındaydınız, her an çok çalıştınız, daha çok biriktirdiniz, daha çok emek verdiniz. Bir şeyler ben o kadar emek verdim. Tabii ki sonuçlardan az çok eminim. En azından şöyle bir param birikiyor böyle giderse işte o zamana kadar paramı yetiştireceğim. O zamana kadar işte ayarlamam gereken işlerim var. Bunların hepsini yetiştireceğim diyebilirsiniz. Tabii ki sizin aklınızdaki soru işaretleri benim aklımdaki soru işaretlerinden daha az olur. O yüzden tamamen verdiğiniz emek kadar bir emin olma durumu olur. Ve bir kalp evi şefkat kartı geliyor şimdi. Zaten İmparatoriçe kartında da söyledik böyle aileyi, yuvayı, her şeyi bir arada toplayacağınız. Yani zaten bir yengeç burcusunuz. Kadın erkek olmanız hiç fark etmiyor. Tamamen hani erkekseniz bir babacan tavır, kadınsanız bir anaç yapıda olacağınız. Zaten öylesiniz ama daha çok fazla hani gündeme gelebilir dedim ya. Burada 2 kişi birleşiyorsunuz. Birisi için, kendiniz için hani böyle yoğun bir emek var ve bunu öf pöf diye yapmıyorsunuz. Canı yürekten yaptığınızı söyleyebilirim. Buradaki karmaşıklığı bile çözerken hani kendinizden çok eminsiniz ve bunu yaparken inanılmaz memnun olduğunuzu söyleyebilirim. Onun dışında ikili ilişkilerde az önce de söylediğimiz gibi gerekirse 2 sene öncesi, 1 sene öncesi, 1 hafta öncesi bir insan vardı ve sizin hani gerçekten o insana ne kadar emek verdiğinizin, hani kendisiyle emek verdiğinizin farkında değildi. Bakın bu sizin evladınız da olabilir. İlla ki kalp evi geldi diye bu sadece aşk hayatını anlatmıyor. Evet aşk da olabilir. Ama en çok mesela 5 tane evlat var. En çok içerisinde anne babaya faydası dokunan belki siz oldunuz. En çok o insanı siz sevdiğiniz çocuğunuz için yani en çok emeği siz mi verdiniz? Karşınızdaki insan bunu fark eder ve der ki kalp evini ben yeni fark ediyorum. İşte onun da hayatında demek ki bir şey eksikti. Şefkat ve aradığı şefkati gelip sizde bulabilir. Maceraya doğru bir yola koyulmak. Burada sevgili arkadaşlar hayatın size götürdüğü alandan bahsediyor. Zaten dedik ya daha kalabalık bir alana geçebilirsiniz. Her şey böyle bolluklu, bereketli olabilir. Aynı ırmak gibi yani akıyor arkadaşlar hayatınızda bir şeyler. Ve bunu siz tamamen gönlünüzde, kalbinizde, yüreğinizde hissedebileceğiniz bir dönem. Burada da dediğim gibi şimdi ben daha az emek vereceğim için ben daha endişeli olurum. Ama siz burada benim her şeyim tamam. Param da hazır, belgelerim de hazır. Hani her şeyi çok güzel organize ettim. Ben daha çok emek verdim. O yüzden benim ruhum, benim içim daha rahat ve bundan sonra ben, çoluğum, çocuğum, ailem, eşim, partnerim akacağız yani. Hani hayat bizi bekliyor. İş hayatı beni bekliyor. Eğitim hayatı işte beni bekliyor. Ben her şeyimi çok önceden hazırladım diyeceğiniz bir ay artık Ağustos ayı. Yani artık hazırlanıyorsunuz bir şeylere. Doğumu var. Eğitim olaylarım var. İşe mi gireceksiniz? Şehri mi değiştireceksiniz? Birisi bir ameliyat mı olacak? Biraz kilo vermesi mi lazım? Psikolojik olarak hazırlanması mı lazım? Tamam, okey, her şey ve hepiniz belki de kendinizi hazırlıyorsunuz diyebilirim. Tabii ki maceraya doğru yola koyulma dediğim gibi şehir değiştirebilirsiniz. Buradaki maddi manevi dengeleri sağlamak için belki de gerçekten hani bir macera, şehir değiştirmek de bir macera gerçekten. Evinizi alt kattan üst kata taşıyın. O bile bir böyle arkadaşlar hayatınızda gerçekten bir hareket oluyor. Sizin de böyle yeni bir yolculuğunuz olabilir. Ama bu sadece hani kalkıp da bütün dünyayı değiştireceğim falan bu şekilde bir şey değil.
Hayatınıza ekstra bir insanın girmesi, ekstradan bir hobinin girmesi, bir anda bir hamilelik olayları, bir anda evlilik curcunası, şehir değiştirme olayları, yani bayağı macera denilebilinecek bir olayınız var sevgili arkadaşlar. Son kartımı da açıyorum. Bakın, grup düşüncesi. Buradaki grup düşüncesi, hani iş yerindeki insanlarla toplanırsınız, bir şey yapabilirsiniz. Aileyle toplanırsınız, bir şey yaparsınız. En başta zaten burada dediğimiz gibi güneş yükselen ay burcu boğa olan birisiyle birleşirsiniz. Hep beraber bir şeyler yapabilirsiniz. Artık burada kavga eden bir zihin varken burada dolu bir zihin var. Yani aklınız, kafanız gidip illaki o insanla dövüşeceğim, edeceğim diye artık değil. Diyelim önceki iş yerinizden, önceki işte aşk hayatından, işte akrabalardan biri vardı. Sürekli ona kızıyordunuz, ediyordunuz, dövüşüyordunuz. Onunla aklınızda ona sürekli böyle bir gıcık, sinir oluyorum, gitsin buradan falan. Hani böyleyseniz artık arkadaşlar, yani bu insanlığı düzeltmeye çalıştıysanız evet, çok güzel sonuç alabilirsiniz Ağustos ayında, ama onun haricinde bu insan gerçekten oradan gidebilir. Hani dedik ya, burada siz artık bir üst kademeye geçiyorsunuz. Daha fazla insana belki hükmedeceğiniz bir iş alanına geçebilirsiniz. Hani ailemle ben bir arada olamıyorum. Niye? Çünkü öyle biri var ki benim ailemi tabii ki yönetmeme karışıyor. Çocuk benim ta dışarıdan geliyor, benim çocuğuma karışıyor. Ben aile içerisinde, iş ortamında, aile ortamında hani kendimi gösteremiyorum dediğiniz şeyler varsa, bakın, bu tarz kavgalar bitiyor. Dediğim gibi ya bu insan gider ya da düzelir. İkisini, ya da siz yer değiştirirsiniz. Zaten böyle bir şey gözüküyor. Böylelikle de aklınızda kavga, gürültü, dövüş olmak yerine burada gördüğünüz gibi çiçekler, ağaçlar, böcekler, işte zamanımı ayarlamalıyım. Burada benim için çok güzel bir anahtar var. Hani hayatımda çok güzel bir akışta. Hani biraz daha artık kendinize, ailenize, işinize, artık neyiniz varsa yöneldiğiniz bir dönem sizi bekliyor. Devam ettiğimde asla ölmeyen şey. Şimdi burada asla ölmeyen şey dediği, birincisi aileden, atalardan gelen bir olayınız varsa, mesela diyelim dedenin mesleği işte neydi? Diyelim memurdu dede zamanında. Sizin çocuğunuzda da böyle bir şey olabilir. Sizde de böyle bir şey olabilir. Dedeler, anneanneler, babaanneler, anne babalar öğretmen miydi? Doktor mu vardı? Terzi mi vardı? Artık ne meslek varsa o sizin ailenizde de benzer bir yetenek, illaki meslek değil, yetenek çıkabilir. Çünkü bir meslek ölmüyor. Yani o şekilde geçiyor bu kartta. Onlardan gelen durum olabilir. Artı mal, mülk. Hani o ev bile yıkılsa o arazi gene de duruyor, değil mi? İşte bunun gibi mal, mülk, arazi konularınız, artı soy devamı, tabii ki çoluk çocuk, bebek, evlilik, birçok şeyi beraberinde getiriyor. Özellikle de erkek bebekleri bu dönemde yoğun bir şekilde karşınıza çıkarır. Bir de dediğim gibi meslek olayları, meslek seçimleri yine gündeminizde. Sizin belki böyle bir durumunuz olabilir. Veyahut da çocuğunuz falan varsa onda böyle bir, hani ona yakın bir meslek olma ihtimali var. Hani en basitinden şöyle söyleyeyim, yaşanmış bir olay. Dede zamanında bir inşaatçı, yani inşaatta çalışan bir insan, torunu mimar. Yani gene benzer bir sektör. İlla ki aynısı olacak değil. Bakın, yenileme, daha iyisi, daha yenisi, daha güzeli, daha iyi bir araba, daha iyi bir ev. Onların da 2 katlı evi vardı ama biraz böyle hani köy evi gibiydi. Ama bizim 2 katlı bir evimiz var, müstakil, çok güzel. Gene bir köy evi ama güzel bir köy evi, yani böyle şaşaneli diyebileceğiniz olaylar karşınıza çıkabilir. Bir de buradaki yenileme sizin hayatınızda karşınıza çıkacak bir yenilemeyi anlatıyor. Tabii ki evinizi yenilersiniz. Zaten hayatınızda bir değişim olacağından bahsetmiştik. Tebdili havada bir ferahlık vardır diyelim. Devam ettiğimde gücün kötüye kullanımı. Burada sizin için de geçerli, dışarısı için de geçerli. Etrafında herhangi bir, hani tek başına bir kişi yok. Var mı? Yok. Bakın gene 2 kişilik bir kart geliyor. Hani tek başına şöyle bir kart gelseydi burada. Mesela burası da kalabalık. Tek olsaydı yorumum farklı olacaktı. Bir kişiden geliyor diyebilirdim. O da dışarıdan diyecektim. Ama kalabalık olduğu için şöyle. Burada belki de intikam almanız gereken insanlar var. Bakın direkt dedi ki Yengeç burcu, kafası çok karışık ve sürekli neyi nereye koyacağını, ne yapacağını bilmiyor. Bir şeyler istiyor ama çok da güzel olacağını düşünüyor. Fakat o kadar çok kafası dolu ki, o kadar çok kafasında kavga ediyor ve sinir oluyor ki bir şeylere, gidemiyor ileriye. Şimdi burada birincisi, sizin intikam alacağınız birileri, bazı şeyler varsa bu intikamınızı alabilirsiniz.
Ya o yüzden sizde böyle bir hani ben artık müdür oldum. Sen zamanında aynı kademedeyken ya da benden üstteyken beni eziyordu. Şimdi ben tepedeyim seni eziyorum. Hadi bakalım diyebilirsiniz. Bu da yine gücün kötüye kullanımı. Aslında kendinizce bir adalet sağlıyorsunuz. Ama burada tabii ki bu şekilde geçiyor. Onun dışında dışarıdaki bir insan, yani siz haricinde etrafınızdaki bir insan size yol gösterildiği için kıskanabilir. Vay efendim, yengeç burcuna siz niye para veriyorsunuz da bana vermiyorsunuz? Niye onu başımıza getirdiniz de ben aslında baş olmam gerekiyordu? Niye olamadım? Niye işte herkes onu seviyor da ben olamadım? Şimdi onun gücü ne olabilir? Ortak arkadaşlar olabilir. Kalkıp sizi kötülemeye çalışabilir. Yani biraz maalesef böyle bir durum var. Ve sizinle ilgili mesela ailenizle ilgili bir sıkıntı vardı. Ailenizde bir tane diyelim hani hasta olan birisi var. Kalkar partner olacağınız kişiye der ki ya yengeç burcunun ailesinde böyle böyle hastalıklar var, bak ona da olur, ileride çok çekersin sen ondan gibi. Alakası belki olmayacak, yani ne alaka şimdi, değil mi? Kalkıp bunları konuşabilir. Çünkü söyleyecek bir şey bulamıyor. Bu arada bakın, size yolda bir ışık gösteriliyor. Evet, çok güzel yardımcı olacak insan var. Diyor ki bak 5 tane yol mu var? Çok kafan karışık. 5 yol var. Bu 5 yoldan birincisini yaparsan işte 5 seneni alır. Burayı yaparsan 2 senede sen bu işi halledersin. Diğerleri de bilmem ne bilmem ne. Dersiniz ki evet, bu insan, bu yoldaki durum benim için çok çok güzel. Zaten yolun sonunda da madem sen bana yol gösteriyorsun, sonunda da ben ışığı gördüm, kafama yattı. Okey, o zaman ben bu yoldan ilerliyorum diyebilirsiniz. Ve buna istinaden diyor ki bu yolun sonunda cennetin kapısı senin için açılıyor. Tabii ki tamamen mecazi olarak söyleniyor. Keşke açılsa hepinize cennetin kapıları. Çok güzel bir döneme gireceğinizi, birinizin yağda, birinizin balda olacağını söylüyor. Belki çok güzel bir evlilik yapacaksınız. Belki çok güzel bir iş kuracaksınız. Belki haneniz taşındığı için çok daha mutlu, çok daha memnun bir döneme girebilir. Onun dışında sevgili arkadaşlar, bir de cehennemin kapıları var mı? Hani cennetin kapıları var, sadece iyi bir kart. Hani tek bu mu? Hayır, cehennemin kapıları da var. O gelse diyecektim ki sizi çok yanlış yola yönlendiriyorlar. Ama çok şükür ki size cennetin kapıları açıldı. Ve size bakın, sürekli yanınızda birileri var. Sürekli yardımcı olan insanlar var. Sürekli bir aile, yuva. Bakın burada diyeceksin ki amma aileden bahsettin, amma arkadaşlardan bahsettin. Ama öyle. Yani bir şeyler artık bir devamlılık geliyor. Sizin aileniz varsa mesela devamlılık olarak meslek alabilirsiniz. Benim bir aile olayım yok diyorsanız o zaman aile olarak alabilirsiniz. Çünkü dedik ya, bazı eksiklikler varsa bu eksikliklerin de tamamlanacağı bir dönem. Bir yenileme geldi bize, bir de üzerine yeniden doğum geldi. Şimdi arkadaşlar, buradaki yeniden doğum tamamen alt tarafı maddiyat. Tamamen alt tarafı evlilik, tamamen alt tarafı taşınma kaynaklı olabilir. Niye? Çünkü altta deve var. Yani kalkıp da sağlıkla alakalı bir yenilenme değil. Dediğim gibi ya para gelir, güçlenir, değişirsiniz. Ya evlenirsiniz, güçlenir, değişirsiniz. Ya da taşınırsınız, güçlenir, değişirsiniz. Dediğim gibi mal mülk olayları da olabilir. Bu üçünden birisiyle alakalı sizin bir yükselişiniz var. Bir hiçlik kartı geliyor. Hiçlik demek belirli alanları artık boşalttığınızı anlatıyor. Dedim ya bir insan artık hayatınızdan çıkar. Oh be, şükürler olsun gitti, ailece bir yere bile gidemiyorduk o varken. Ya da biz zaten 4 tane çok sıkı arkadaşız. O geldiği günden beri ne buluşabiliyoruz, ne şey yapabiliyoruz, bizi birbirimize kırdırıyor. Araya nifak sokuyor. Onun gitmesi, yani onunla ilgili olan o boşluk bize çok iyi geldi. Böyle olabilir. Veyahut da arkadaşlar, açık söyleyeceğim burayı. Bu kartta şöyle bir şey vardır. Eğer bir şey için boşu boşuna çaba sarf ettiğini düşünüyorsan, ki bu dönemde zaten size yenilenmeniz için kapılar açılacak. Allah'ın izniyle gereken maddi manevi denge sağlanacak. Ama yine de hayır, ne kadar o yol parlak olursa olsun ben gene de istemiyorum diyorsanız bir hiçlik olacak. Yani evet, çok harika bir kısmet olabilir, iştir, aşktır vesaire, ama ben gene de istemiyorum deyip bazı şeyleri bir geri tepmeyi, o alanı, mesela iş, çalışma alanını boş bırakmayı ifade ediyor. Bir de yük. Yük demek arkadaşlar, mesela şimdi çok sevdiğim bir insanın benim evime gelmesi, benim misafirim olması, ne bileyim ben ona rahatsızdır, bakmam benim için yük mü? Değil. Evladım bana bir yük mü? Değil. Bakın, bunlar yük değil. Ama bunun dışında bana küfür ediyordur, benimle dövüşüyordur, bir akraba diyeyim.
Sonra bir anda kendi kızları, oğulları vardır. Ben diyelim gelinim ya da damadım. Bir anda pat diye gelip kendini bana baktırtmaya çalışıyor. 3-5 ayda evimde kalıyor. Yük müsün? Evet. Bu bir. Seviyorsanız bakın o çok ayrı bir şey. Ama insan eti ağırdır. Bir noktadan sonra hele ki iyi gününde sizi aramayıp kötü gününde bana para ver diyorsa yüksün. Benim çok durumum olmasa da ben sana maddi açıdan yardım sağlarım. Yani versen de vermesen de helali hoş olsun. Ne bileyim annemsindir, babamsındır, kayınvalidemsin, kayınpederimsindir. Çok seviyorum seni. Hiç o arkasını bile aramam yani. Önemli bile değil. Ama yer, içer, gezer parası varken size sormaz ya yengeç burcu para ihtiyacın var mı? Bir anda yediği içtiği insanlardan para istemez. Gelir sizden ister. Size bir yük mü? Ya en azından manevi bir yük. Yani maddiyatını geçtim. Manevi bir yük mü? Evet. Ve arkadaşlar bir de geliyor. Bakın altta perperişan bir haldesiniz. Kendi yanında başka yükleri de beraberinde getiriyor. Onu söyleyeyim. Yani kendisi kadın ya da erkek olabilir fark etmez. Yanında getirdiği yük bir erkek. Yani onu söyleyeyim. Hani erkektir gelirken bir de erkek getirebilir. Kadındır yanında gene bir erkek getirebilir. Böyle bir ağırlık. Bir de bakın yönetiyor. Bu taraftan gideceğiz diyor. Tepenize biniyor bunu yapacaksın diyor. Yani bir de geliyor sizin evinizi, işinizi, iş yerinizi bir anda kendi gibi zannedip yönetmeye çalışabilir. Böyle bir olay gözüküyor. Hani belki de burada en sıkıntılı diyeceğim alan bu olabilir. Bir de belki bir tık şu. Ama burada gücü kötüye kullanan kişi, dediğim gibi belki intikam alacaksınız kendinizce. Hani bu sizin tarafınızdan da olabilir. O yüzden ona kötü demiyorum. Ama bir de böyle bir yük var. Diyeceksiniz ya bak burada ben hani bir şeylerin sahibi oluyorum. Hani bunun parası var bilmem ne deyip gelip benden bir şey isterler mi? Vallahi o bile olabilir. İlla gelip de kendine baktırıyor diyeyim. Maddi açıdan da bir yüke neden olabilir. Tabii ki kabul edip etmemek sizin tamamen tercihiniz. Ama şöyle söyleyeyim. Aynı burada gördüğünüz gibi sırtınızdan geçirmeye çalışabilirler. Dikkat edin. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.